Welas beparayu kunang kalagantung. Sangapa kang adang lampaking wateké kanang dédéo. Wah. Iya, iya, tiki beparayu sakadéwa. Kan mawedi déning pati tan sené jiwa. Iya, pon mesate kanang mesate. Wacana yata kang masaken pati. Wati atu gentar pasari panang pertiwi kang masaken. Kakin itu. Jelema cenik-cenik ing ceduweg matanahan. Patih berkanggo jeg cepok tenang. Liwat jalan gedi. Cangkal cengoren melem. Ida Sang Pandawa tunak mapesingen. Pandita Giri Jaya Nangga. Oh, gitu. Pandita-pandita Ida Sang Dharma Wangsa lah pandita. Mapan Ida ngambekang Dharma. Giri gunung Ida Sang Bima Satmaka Gunung. Oh, bayu gedé. Tuh, manci gunung, tuh, bayun Ida Sang Bima tuh gedé, bayun kakonak gedé mesti. Mungkin dadua ngidang ningting gunung, tuh. Sing gunung lén, tuh. Jaya, Jaya itu, Jaya Ida Sang Arjuna orang menang. Mungkin tuh, Sang Arjuna tuh sing kalah dija tuh. Cek bani duén. Arjuna, Arjuna. Nangga, nangga Sakula Sahadéwa. Bagus tuh. Balian ditu. Nyén dadi balian Sahadéwa, usadan déwa, balian swargané Sang Sahadéwa. Onyang nak sugih-sugih tuh. Pandawa ada sing nak lacur. Sing ada lacur, sing cara melem pangésan kelés, sing lah. Oh, ci.